Dont a ra da vezañ pouezusoc'h-pouezusañ an tamm-se deus ar c'hresk. Mod all, pezh a zo displeget aze war tout ar kourb aze, an dra-se zo un dra a vez graet kalz gant ar GIEC, hein, 'michañs ho peus gwelet an dra-se dija, eo klask rakjediñ petra a c'hellfe c'hoarvezout en dazont. Hag evit rakjediñ pezh a vefe graet en dazont, o vezañ ne vez ket gouezet e gwirionez petra a raio an dud. Ni n'omp ket, ne c'heller ket rakjediñ an dud. An dud a cheñch mennozh, a ra traoù all. Neuze e vez graet pezh a vez anvet senario, da lâret eo e vez soñjet, ben setu ma vez an dud oc'h ober ar pezh a zo mat evit mestroniañ benn ar fin an hin, pe ma vez an dud o kenderc'hel d'ober e-giz boaz, hein, gant ar glav, an eoul-maen hag all. Setu ar pezh a zo skrivet gant livioù disheñvel hag a vez anvet aze SSP gant niverennoù, a zo ar senario disheñvel. Ar pezh a welit eo ma vezomp fur, da lâret eo ar senario glas, ben e chomo kresk live ar mor e fin ar c'hantved dindan 50 santimetrad. Ma ne vezomp ket fur e c'hellfe pignat deus ur metrad. Ha ma n'hon eus ket chañs, da lâret eo ne vezomp ket fur hag teuziñ a ra e gwirionez buan-tre ar Groenland hag an Antarktik, neuze e c'hellfe bezañ ket daou vetrad met ket pell kwa. Setu an dra-se a zo an disoc'hoù an disoc'hoù ar pezh a vez studiet hein, gant gant va koleged hag hag ar skiantourien. Hag pezh a zo ret gouzout ivez eo live ar mor o tommañ o pignat a zo un dra war hir amzer, hir hir-tre. Hag setu forzh penaos memes ma vezomp fur emañ o vont da pignat a-us da daou vetrad, met e c'hellfe bezañ war-lerc'h 2300. Setu an dra-se a rofe d'an dud daou kantved evit evit setu en em voaziañ, evit cheñch an traoù war an aod hag all. Daou kantved zo kalz en ur mod. N'eo ket kalz evit traoù zo, hein, bez' eus traoù brav war vord ar mor, ilizoù da skouer, hag a zo aze abaoe muioc'h eget daou c'hantved. Setu e met ma vez ma vez an dud o o heuliañ ur senario fur neuze e pigno memestra ar mor met goustadikoc'h. Setu petra a rankomp ober evit bezañ evit mestroniañ neuze an hin, ben e rankomp lakaat da ziskenn an diloskadennoù, emisioù an diloskadennoù CO2 neuze a rank digreskiñ. Hag ar gudenn eo bremañ n'emañ ket o digreskiñ, emañ o kreskiñ. Emañ o kreskiñ c'hoazh e 2023. Aze e welit neuze penaos eo bet kresket. Hag e vez gwelet 'benn ar fin pa tiskenn eo atav pa 'z eus un enkadenn bennak, enkadenn an eoul-maen, enkadenn ekonomikel hein, e 2008, pe ez eus bet ar C'hovid, setu e kresk. Met ar gudenn eo adpignat a ra atav. Hag evit ma ma c'hellfemp e gwirionez mestroniañ an hin e rankfe diskenn war-zu zero. Setu diskenn ur bloavezh, diskenn an eil bloavezh, diskenn, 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 atav war-zu mamm. Aze emaon o vont d'ober un tammig matematik. Gouzout a rit matematik un tammig. 'Michañs oc'h bet er skol. Ya, setu pell zo, met d'am soñj e, e vo traoù simpl-tre. Bez, bez eus un dra a zo pouezus da, da, da gompren, uh, tommadur ar bed zo kenfeuriek ouzh ar c'hementad karbon a zo bet dilosket en holl abaoe penn-kentañ an industriezh. Tu da gentañ petra dalv kenfeuriek? Setu, lakaomp e vefe paeet uh, o peus ar SMIC hein, dre eurvezh, lakaomp, uh, lakaomp 12 euro, hein, bezomp brokus, setu 12 euro bep, bep eurvezh. Setu ma labourit dek eurvezh. Petra ho peus gounezet? Ya, setu, c'hwec'h-ugent, kant-ugent a lavaran, mais, ya, setu. Ha ma, ma labourit bremañ 20 eurvezh, div wech muioc'h, pegement ho peus gounezet? Setu, div wech muioc'h, 240. Setu an dra eo kenfeuriek, da lâret eo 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 proportionnel quoi, a-benn ar fin. Hein. Setu ma labourit muioc'h a eurvezhioù e c'hounezit muioc'h a arc'hant. Setu aze eo memes tra. Ma kemerit ar c'hementad karbon a zo bet dilosket en holl, tout ar c'harbon ket pep bloaz, mais tout, tout, tout sammet quoi, hein, betek ar penn-kentañ, eh ben kenfeuriet eo proportionnel ou, gant tommadur ar bed. Setu André a vez diskouezet aze gant ar an tammoù tartezenn aze. André vez graet gant Global Carbon Project hag eo just o paouez dont er-maez. Neuze, pet karbon a zo bet tennet eus an douar benn ar fin abaoe penn-kentañ an industriezh eo 2590. Setu eo an draoù louet aze, hein, eo ar c'hementad. Ha neuze, ben, e c'hellomp gwelet pet a chom deomp da, da tennañ deus an douar evit tizhout un tommder o nije c'hoant tizhout peogwir eo kenfeuriek, eo proportionnel, setu simpl eo. Setu evit tizhout un derez pemp, ben ez eus moaien tennañ c'hoazh 275 tonenn gigatonn deus an douar. M'o deus c'hoant tizhout daou zerez e c'hellomp tennañ muioc'h, 1150 gigatonn deus an douar. Setu, 'benn ar fin eo ur seurt budjed, e vez lavaret budjed karbon, bez eo ur budjed a chom deomp da implijout betek tizhout un tommder bennak. Hag pouezus-tre eo kompren an dra-se peogwir bez eus tud 'benn ar fin a lavar mais ok, ret eo ober un dra bennak met deomp goustadik. Setu kemeromp an amzer peogwir an dud ne c'hellont ket cheñch en un taol, gwelloc'h mont goustadik. Hag ar skiantourien a lavar nann nann ret eo ober bremañ, ret eo ober buan. Ha perak? Ben, abalamour d'ar pezh emaon o lavaret deoc'h peogwir aze e welit ar memes tra met en ur mod disheñvel. Setu ar courbe du aze a zo ar CO2. Hein, gwelet ho peus bremaik aze, bez eus ur blip aze e-pad ar C'hovid, met mod all pignat a ra, pignat a ra. Setu an dra, ar courbe du a vez o pignat. Hag penaos e vefe ret digreskiñ ha mont war-zu zero evit ben, kaout un derez pemp pe un derez seizh pe daou zerez hag stabilaat an hin gant daou zerez. Hag setu evit ar re o deus graet matematikoù, gouzout a reont neuze ar sammad pa vez gwelet petra pet, pet CO2 a vez kaset bep bloaz, evit ober ar sammad e vez graet ar pezh a vez l'air sous la courbe. N'ouzon ket, zo zo chañs, setu an tri c'horn aze. Ha setu gorread l'air, hein, gorread, ar gorread orañjez aze pe melen, a zo just memes tra Hag an dra orañjez ho peus gwelet bremaik. Da lâret eo, m'ho peus c'hoant stabilaat an hin da un derez pemp, eh ben n'ho peus nemet an dra orañjez aze, da, an dra orañjez bihan da, da zigas en aer. Ha setu perak eo ret diskenn buan. Peogwir gwelout a rit aze ma vez diskennet goustadik, lakaomp evit tizhout zero da e 2080, ben ho notizet daou zerez. Ha ma, ma, ma divizomp mont goustadikoc'h c'hoazh, eh ben ar bed a vo tommoc'h. Setu ar muiañ ez eomp goustadik, ar muiañ e vo tizhet un tommder uhel, hag ar gwashañ e vo tout an efedoù sec'hor, kudennoù e-keñver al labour-douar er bed hag all hag all. Hag neuze ar gudenn a zo n'emaomp ket war an hentoù-se, n'emaomp war hent ebet eus an hentoù-se. Pa vez gwelet ar pezh a zo bet prometet gant ar stadoù evit 2030, ben n'eo ket trawalc'h evit mirout an tommder dindan daou zerez hervez emglev Pariz. Hag ma kendalc'homp war an hent-se, an tommadur a vefe tri derez e 2000 ha ne vefe ket echu e kendalc'hfe c'hoazh a-binad. Setu neuze ar broioù o deus sinet un emglev, emglev Pariz, o lavaret ret eo mirout ouzh an hin da dommañ muioc'h eget daou zerez. Ar skiantourien, ni a lavar, ba setu petra zo ret ober evit mirout ar bed dindan daou zerez. Met an divizoù politikel n'emaint ket war an hent-se c'hoazh war ar bed a-bezh.